5 konten kreator yang masuk kategori segmen. Fauzana 15. Di dado babisi angin malukoi orang lah tahu udah kini mendua cinta. Riolida 2021. Kironyo Allah di pertengahan puaso pasa samakin samojo rimbo indah baurang juo. Putri Livanaria 97. Di dado babisi angin malukoi orang lah tahu udah kini mendua cinta. Maulan Dava. Cinta hatilah patah karano adia juo indah diharo adia babalia saruponan dahulu. Syuri 064. Dan habibana kasih di hati pailah adi yang membawa